Hello bayarok sari kaham narok jatana tabuk hingke ang sini khombari o faijak sairik saltui lulukni jora tei nobar bo ship shibo khajo o khomber na hinai ang khom khagina kha hingke o khagjak na ang tabuk beri nagrana khom hingke to labni kaisa symbol hinjago ha dibana guys hingke narok khomno jehake hamjak tuino anobo nongni hamjakma kuplong rui ani channel no subscribe khaidi iko naidi khombusuk naithok ke bari tongkha o khomno baksa baksa ke hino khom tokla hingke chungke hino khomchak hingke tabuk o jago kisa khombai photo rok bojagai nagrana hingke nai tongdi hingke tabuk he photo rok bojakbai phaika hingke photo rok simi bojagui tongkhe tonglak hingke nokni samung bo to khaina nangnai hingke tabuk hingke monai bai khorok ni khaiui rubber sheet nok bisingo sitok laina bagui tisalaina bagui rosalai tongo hingke oro kwran bo tongo kisi bo tongo o je kwchak kwchak ni bisingo no baksa kwran baksa kisi tongo hingke obono extra khaiui tonnai hingke toninai nok bisingo sitok lainai hingke abono rogoi tongo hingke scrap bo tisana nangnai scrap khe to sung tisaya oro no chokhroboi tono hingke satong phaike tai bo haino hai phiyogoi rwo hingke yang khe tok rok bo adar chalai tongo babu borong no adar riklang kha hingke o tokla no khamsi de hinai mereng de hinai tokla khamsi de hinai comment khai sadi hingke borok kha khunanglai chalai tonglaio angkhe tok rok adar haike saman rok nukhe belai khe naithok jago nai bangsi tongna muchungo hingke tok kosom bo tongo naidi boni mokolsi ekdom pili pili kosom hingke bo bahaino oro jogong phaika hingke tabuk khe mama bai mami thanglai tonglaio chini nogo haino berai tongphaimani hingke ko mami kasing masla rok najak bo belai kheno hamjak phu thokjak phu hingke bo amno kai tonaya no ta hingke iko lachi jangma bagui mukhang phunugra gya tata simi reiklang thango hingke borokni nok bo besi chalia hingke borok thanglaika hingke yang tok ni loge bo pun bo haino mairong chanai jat pun hingke norok chino ro tok rok paine khe paiphaimano masano 1200-1300 hingke tok ni loge bo pun bo free malangnai haipano ani channel lo subscribe rok khaike comment rok khaike semangna malangnai do hingke abono iko tabu hingke je rubber bai mani no tisalai grana obo hingke koran hingke koran no sekang sito grana nok bisingo ke orong kha chini rubber godown no hinimano chini bagai hingke hingke ang norok no phonogano busuk bangkha naidi do iko oroni simi starongo yang jora hingke babu hingke obno kisi extra khaitono khana tai bo franjangnai bla hin bagai hingke guys norok oro idea khaisari oro koi quintal rok ongkhana hanai hingke sabuni idea thikongna bo saimia comment khai kesi saimanani hingke sokong khata sini hingke na comment khaisari hingke tabu hingke rubber rok nogoti sabai phaimani yagolo mukhang rok soina kha yak rok soina kha hingke tai bo haino hai khom khagi khajo berjabo kha khom toktoi hino chini kok bai hingke obono nok tam hin saimia te kono berjangnai jaga mayang hairong trong tong ta ti tamle khai tongnai bangke haino nok bisingo tongkhe bo kolom mo hingke haino khom rok khagi phano khajo beri tong ta hingke abono tabuk obo bai bo haino ang photo bojak bonai nai tongni do tabuk hingke sairik ni 6:30 tamui tongo hingke mama borok invite khaijak bongnai nogo phaidi hinai hingke angbo ready ongbai kha parao thangna batei busuk ko rignai kanaina kha naiti nogo chumui tongmani sakao no hingke achal kaisa na kha hingke omte hingke no thangse nai nokganar siba hingke chung ongkhor laikha tini no kaijak bai mama sungnaro first thangai tonglaio chung hingke borok sono invite do hingke chungbo nok phaisajak thanglai hinai ongkhor laijak hingke tap thangai tonglaio mama sosor excited hingke abono under mau himui tonglaio chung kono scooty rok bai thanglai lia tini hingke himui thangui tonglaio hingke aro thangai nai
borok be malai man rok nang no phuno gano Ei tal pila lap nuk di borok no. ko ke o tini chinaro je phai mani nok nai mama be mami bongni nokon chung thangai tong layo ke mia to hojagiri paikha ke mia hojagiri ni je baji bara tong mani aborong no borok rok soglai tong khana dum dam rolai tong layo chini patai sata tong abono sungbo tak mama songnaro ni thangbai phaike soglai nye Sate mana lama nuk yantra kundra ngorok phone kafi gir kesa bagai skipon kafi gir kila puspa dance marik ke abono nai tong di I konai di nok no honjagai tong kha sok pai kha biang khar thang sa nung dogo phioge borok sekri borak mong nogo I ko yang kala cecema kala cecema ni sih nana sih mami song kai mami song lai tongo ingke yang tu senong moto engko bai sima thangna he da rel gari bai thanda ne pade kinda ba juta la kre yang go तुम किधर है ओ आएंगे लिया दिबा और से एक को पांडा चल तो बाजक तक पांडा चल तो ले बुखुंगे मार खाए nó suku titi phê đi ba giờ mà đi có bông à mình bớt sưng mạ clip tan rồi ta na asuk na mun phê ba musuh bodoh bo bodrok kaya asuk Macam apa sih bodoh tak bongong mana na. na le ro asuk hai yang hani wah musuh bodoh मसान जारदा oh tamro kon sok tong si do bo ta bo सबो kita bo khe kok salai tong layo ko yang khe mami bai nana achuk laijak kita bo khe mai chalai sinai eko nana yak sutui tei ro phaika mai rang roke sok paya kho inke abono naising laijak tabuk mai chalai nya bagai inke tini ni dinar sini oro nong lai sinai inke ko sok pai bai kha jotono inke brongni bilai inke ekdom mai chana bagai naising tongo boni mairang tongo inke aro eko naidi mai ri manse bo mai chaya mai bukcha inke mai chaya pho bo chicken chimishi nahanai tongo chicken chimish hanu bo mai inke sa saya pho asuk bodrota bo inke abono cameraman inke mai chana le musung jak tong khana hepano camera khai tong ma bagai ma asuk khaya kota inke abono tabuk mai salai grana of moi bo motamani mami ni moi ekdom bahai motam so kang sawi nei kha marken thoka sotoi go dog rok chicken te hinke lobia be alu baja ni favorite moi mang si jotono marken thokjak soka ang hinke tabuk hinke thanglai sinai sung hinke mama be mami bo haino chuna kiri jangna ni kiriboi lama dik tone rinya ni thangai tongo tabo khorni 10 ta tangmai tongo hinke abono jongbo nogo thanglai sina ge mami no bo belai khana hambai moi ro kothok ke songai chari rahmani bagai hinke norok jotono no hor kaham te ani video no puilan simi pai thak jora nai tongma bagai belai khana hambai